Oh Ti. Aduh dah leda. Allah bagi makan baru ni. Allah sekali tadi pagi. Oh ya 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 nya kamu ambil kerambi tinggi tu. Allah sekali dia nak kia tadi madam. Apa luar lagi ya? Dak do lain kundi aja dia nak kia tadi. Oh ya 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 aku yang makan dia. Tapi nak tinggal dan piti tu jual dia pada luar. Utang kakak dia Cik Nurla. Tidak bisa utang patang suruh bayar lagi. Madam mah. Kau patang dah jual kerambi 30 buat dan lagi yang piti sado. Malu sadonya untuk beli bare bagai. Mati kapit nilai Boros mana dia mah? dak doge boros dan dak balik skincare bagai rendo. Adik bros. Dak, udah boros. Saja ambok kawan do barua mambiak karambiak karajo ambo barua mami kinande ambo dua ai namun tali baelo yuo ai namun tali baelo yuo tali baelo barua mati dia awak di bawah jangan ngopulo ai tak abadi yo barua pandia sarang panyangi nyopa sebo sarang panyangi nyopa sebo dan sana Ai baganda la samori mari, ai baganda la kami bersama. malam tahun kini dan bali baru ama bingung pulo ayalah malam tahun kini dan bali baru ama arapun pulo Salia aranggal ya latakan tua, ayala merah lain sematonyo. cari yang nyama punya buah enang taban buah tarang tampuo enang taban buah tarang tampuo Agen nasi Pekala kui kok kini dia sabana rambi urang nanti po kalau lah dapet baru nanapan dia onde karambia bapaknya ngeknyo ambil juo. baru napan dia sarang panyangi nyau sayu saya tua Malang abana ba apa baru bandia onde panyange nyopa sepo juo. Ayu iko indah dia jadi dia pulau menanti maaro sajo pulau menanti bayaro sajo dan sana Kalagu baru oi nanti denda